asing roha madihamu, dohot dame na siyan debata amay, dohot siyan anak na, Jesus Kristus Tuhani. Amen. Shalom. Horas madihamu ama nami, ina nami, hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhani. Mauliate madihara diyon ni rohamuna, laho madohoti tangiang dohot pamujion bodarina di bornginon. Di bagasa kaporsyaon, say di pasu-pasu Tuhani ma parsaurata rap dohot Tuhani. Bahen hasangapon di gowarna na badiyay. Tajalo mahata ni Tuhani, turpuk si jahaw di bodarina di hita borginon. Imana tersurat di Evangelium Matius di biddu 15 di ayat sada sahat rodi ayat sia nama dok songonon. Dungi Roma akasiboto surat dohot akaparise sian huta Jerusalem madapoton Jesus nin nama. Buasa di laosia kasisian mi adat nasian akana tua-tua. Aidang marburi nasida lahomangan. Alay nin nama mga lusi nasida. Yahamu buasa lausan muna pati ni debata paingot-ingot adat munay ay debatado mamatikon pasangap maamangmu dohot inangmu iya nama buray amana dohot inana si pusaod do alay hamu mamudahon iya adong namadok tu amana tu inana pinilihon matagonan napatut hiyan pangurupikku diho dakpo labe halaki pasangapon amana manang inana disi. Gabi di sigay hamudo patik ni debata dibahin adat munay. Hamu pangaci nasitong do dapot dihamu hata nasi nurirakon ni si Jesaya dinanidok nai. Dipasangap pamangan ni bangso doaw alayang gorohana sida daodo sianaw. Jala magopodo pabahenan na sida pasangaponaw. Ay poda ni jolmado dipodahon na sida. Ido sahat ni turpuki. Martua mana tumangihon hata ni debata. Jala na upeopsa. Amen. Tapauduk, tapaseret marohat tadya dopat di debata, martangyang mahita. Marsangap mahawali Tuhan, debata abadami, nahusobahami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian, dohok mauliate madisobahon rohanami tu adopanmu. Di saluhut pabahenan mo nagudangi di gulmit ning ulo nami. Say manotong do di tayo iti horohan nami. Say manotong do di tugu-tuguho kami. Marhiti panugunuguon mi do ali Tuhan. Gabi tau kami madala ni ngulo-ngulo nami si ganopari. Ali Tuhan nami, cala debata nami. Pargugoy mahami. Asa say totong hami uduk tulo maniroham.
Unang loas rohado pikiran nami tertait tua kaulaon nasodengkan. Tunaso hinalomohon ni rohami. Alay naing saya tertait marohan nami. Laho mamuji pasangapon guarmu na badiyay. Laho marsaor dohot hoa ni Tuhan. Laho mangulahon lomo ni roham. Tuhan nami jala di bata namin nung marujung Moses sa minggu. Diari marsugot masuhan nami ari na pinarbadiaan mi. Ari minggu, ari parsauran nami rap dohot ho di bagas jorom na badiyay. Taiti marohadami Tuhan. Taiti pikiran nami. Togu-togu hami Tuhan. Asa huleo kami roha nami. Huleo kami pikiran nami. Huleo kami partikian nami. Laho mabongoti bagas jorom na badiyay. Huriam na badiyay. Inganan parsaoran ni hanak na badiyay. Laho mamuji-muji pasangapoko. Laho marsaor dohot dongan nami saha porsyaon. Laho mananginangi di hatam. Unang loas hami marnaleba ale Tuhan. Unang loas ruas ni huriami martogang di roha doho pikirana. Papicilkon dirina siya tonga-tonga ni huriam. Padauhon dirina siyan huriam. Unang loas. Halay taiti ma roha do pikiran dasi. Asa dilehon roha do pikiran nang dohot ikina marsaor dohot ho. Ay ido ali Tuhan bohal di partodion na. Ido bohal ni ngolu nami Tuhan. Di parsauran nami. Di bagas corom na badiyay. Ido pangalapan pasu-pasu di hami. Di gulmit ni ngulu nami. Taiti saluhut ruas ni huriam. Togu-togu saluhut ruas ni huriami. Asa ingot di ari marsugut mamuci pasangapon guarmu na badiyay. Di parmingguon di tonga-tonga ni huriam. Paingot nasida Tuhan. Dihina arga ni parsaoran di bagas corom nabadiyay. Di berginope Tuhan. Di nalahu modop pami. Peak di podoman nami. Loas masinok si malolong nami modom. Renges. Hehe kami diari marsugut. Jala pasunggul kot turohan nami. Mamuji pasanga poko. Mabongoti bagas corom nabadiyay. Pasu-pasu masaluhut keluarga nami gadup. Pasu-pasu nangakayanak ko na nilehonmu di hami. Sahat tu tanganmu madaging dohotot di nami. Holan mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami. Sesama saluhut dosa pangalosyon nami. Asiroham. Tangihon. Tangiang dohot elik-elik nami. Amen. Asin ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsauran ni todi parbadi ama. Nama dongani. Jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amen. Shalom. Horas.